Good morning. Anyways, I'm just had a question. Ja nyt on aika muuttaa verenruhku graaditannast. Juutta probiotikumi. Ja siis alkamme syömään. Ja kes näeb, et mulle sealt peeglist midagi vireleb, siis mul on siin jõulutuled. Ma panin need lakke sellepärast, et mul on siin kodus kaks tegelast, kelle pärast ma ei saa laest alla poole mingid kaunistusi riputada niimoodi, et nad neid hävitama ei hakkaks kohe, nii et siis on nad lihtsalt laes. Iga hommikuses klipist on nüüd natuke aega möödas. Täna otsused mingid plaani mulle ei ole. Aga mis ma tahtsin öelda on see, et mul nüüd eelmine nädal jäi üks keemiaravi vahele, sest et minu valgete vereliblede osakaal vereproovis oli natuke liiga madal. Ja sellisel juhul arst otsustas, et me keemiaravi ei tee. Sellepärast, et see võib viia mu keha ohtlikkuse seisundisse. Nii et ma sain sellise nädalase puhkuse siis endale nüüd nii öelda. Ja jäi siis üks keemiaravi vahele see kord. Ja mingisugust eraldi rohtu mulle ei kirjutatud selleks, et neid vereliblesid taastada või midagi. Kuna see näitaja oli nii vähekene natukene allpool alla sellest nii-öelda miinimumnormist, siis väga palju õnneks ei mõjuta seda ja ma usun, et siin selle nädalase puhkusega taastub kenasti mu organism sellest ja saame aga jõudsasti edasi minna keemiaraviga, nii et täna on kolmapäev ja reedel siis ongi mul keemiaravi jälle, nii et pöidlad pihku, et mul reedene vereproov oleks korras. Aga täna mul muud plaan ei ole, kui et mul tuli TPD sõnum. Ma lähen otsin oma pakki ära ja seal sees on siis üks joogipudel, et kuna mulle ei meeldi ilma kõrreta juua mingisuguseid jooke, siis ma tellisin endale siukse termos topsilaadse nagu joogipudeli, kus on siis kõrres juba ka sees, et ma ikka palju vett jooks ja stay hydrated, you know. Ma ei tea, miks ma mingi out of breath olen lihtsalt. Nii veider, mul on tegelikult selle paruka ja mütsiga üsna palav siseruumis. Nii et I'm just gonna take it off, because it's annoying. It's so annoying. See parukas näeb siis välja selline. See on sünteetiline parukas. Selle ma soetasin endale selliselt lehelt nagu maailmakaubad.ee. Põhimõtteliselt sama kaup, mida sa alist saad tellida. Lihtsalt on see nagu inimeste jaoks lihtsamaks tehtud. Et selle ma tellisin ja sealt. Ma panen teile linki descriptionisse, kes tunnevad huvi
See parukas, mis mul esimeses videos peas oli, see on mul AliExpressis tellitud. Ma ei tea neid YouTube reegleid, et kas ma võin üldse selle AliExpressi linki siia lisada, aga ma ei tea, ma lisan, vaatame, mis saab siis. Aga jah, selline kiilakas ma olen ja jah, mul on aknega olnud probleeme juba aastaid ja ei ole ka see keemiaravi seda ära kaotanud. Pigem on see keemiaravi just intensiivistanud seda, nii et mul on kõik see juukse piir ka täis siin kukla taga on ka nagu reigelt punne ja kes mind juba varasemast Instagramis jälgivad, need teavad, et ma olen ilge kakkuja. Ma kakun niimoodi, et see asi lihtsalt veritseb. I know TMI, aga nii lihtsalt on, see on reaalsus ja esanaga, aga praegu ma olen pakile järgi. Nii, ma ikkagi otsustasin endale meigi ka teha. Aga kuna ma kodus on minimaalselt meigi asju, siis kõik selle ma tegin asjadega, mida võibolla muidu ei kasuta. Ja seda on ka näha, et mul need punnikohad, mis ma olen täiesti ära kakkunud. Ma panin sinna peale lihtsalt pruuni silma pliatsit ja we're gonna call it a day. Cause yeah. I have no time for this. Mul õigeks katmiseks asjad on üldsegi stuudios praegu, nii et las nad olla seal. Ma saan ka niimoodi hakkama. Lihtsalt, et natukene on mingitki nõgu peas. Ja nüüd ma... See siin... Kui ma oma näo nüüd ära ootan. Kes teab, siis teab, aga ma panen teid siia korra. Ma olin meretöötaja. Ma olen endiselt nende nimekirjas muidu. Ma kuskil seda ei panema paremini. No nii. You see me. Yes, I see you, you see me. Anyways. Aga jah, ma töötasin siis laeva peal enne seda diagnoosi ja olen ka jumeest ajanud ja kutsend. Nii et jah, sellepärast see sildikene seal ukse veel on, sest et mul oli see üks silt üle. Nii et jah, aga praegu ma merel ilmselgelt ei käi. Aga ma panen ennast riidesse ja ma lähen otsin oma pakki ära, nii et I'll see you when I see you. Nii, ma sain pakki kätte. Klassik mina, ma ei suuda ära oodata. No ma jõuan koju, ma hakkan autos alati pakke lahti kakkuma. Which is so stupid, nagu. Nii. Tadaa! Selline. Lahe. Ma teen selle kohe lahti. Sest et... I can't wait! Siis kui ma koju lähen, siis ma saan vähemalt kohe selle... nagu papi sinna... sinna sellesse tüvisse ära panna, et ma ei tea mingi... eraldi sellepärast pärast... papi ristida viskama. Nii, ja ma tellisin selle... sellisest kohast nagu gift design. Vaatame siis. See inimesed vaatavad. Weird. Nii, siin on siis see kaas. Siin on tubs. Oh my god. Siin küll. Siis saab panna kohvi ja tees ka sisse ja siis saabki niimoodi nagu juua selle korgiga. Ja siis selle korgi saab ära vahetada. Ma kohe vahetan ära, kui ma selle lahti saan. Siis läheb see siia peale. Tadaa! Oh my
my god. Ja see on 700 milliliitrit siis, nii et ma joon kolm sellist päevas ära, siis mul on ei okei kõik. Nii. Mõtlike segadus siin. Aga jah. Eks ma siis lähen koju ja ega mul ei ole ei täna ega ka homme. Mul ei ole mingid erilisi plaane rohkem. Suht rahulikud päevad on. Ja kuna mul enesetunne on ka nii hea, sest et ma ei ole nüüd üks nädala keemaravi jäi vahele, siis ma ei tunne, et mul oleks vaja nagu neid päevi, kus ma lihtsalt puhkan. Ehk siis, jah, ma lihtsalt toimetan vaikselt ringi. Ma võibolla lähen ka täna stuudiosse, vaatan veel seal midagi kaunistada või siis kaunistan kodus mingisuguseid jõuluasju. Jah, see on kui ma vaatan. Mul on praegu suht igavad päevad, nii et... Aga noh, mida te ikka ootate siin vähiõigelt, aga ma ei teegi väga mingid suuri asju praegu oma elus, nii et mõtan suht chillilt ja rahulikult. Aga jah. Rasteni siis. Tere hommikust. Mul on täna mingid naljakad sümptomid. Mul on... Mis on juba, prügiautod on nii kõvalt. Ma olen täna kehatemperatuur madal. Ja noh, nagu ikka, mul on ka vererõhk madal, mis on kõik sellised keemia, immuunravi, kõrvalmõjud. Nii et see on üsna tavaline, et niimoodi on. Ja ma külmetan nagu selle, et mu kehatemperatuur on madal, nii et ma magasin kampsuniga. Nii et jah, täna on siis selline päeva algus. Täna ma tegelikult lähen meigi modelliks ja ma võtan teid kaasa. Et täna siiski toimub midagi natuke ja jah, eks me siis pärast näeme. No nii, ma nüüd hakkan minema siis meigi modelliks, nagu ma hommikupoole mainisin. Mul on veel natuke aega. Ma käisin poes. Ostsin värsket kaasa, sest et mina ei vii kunagi šokolaadi, sest et health comes first ja palun ärge viige inimestele šokolaadi. Parem viige ja palju vitamiine ja vitamiin ja siis just selle mõttega, et just selliseid kasvu juurvilju või puuvilju nagu pigem. Et viin koti täiega tervist ja siis vaatame. Panin oma teesia sisse, mis on juba tegelikult otsas. Ja ma tahtsin seda öelda, et ilmselgelt need vlogid esialgu on sellised, noh, võibolla nagu igavad tunduvad, aga tegelikult peab ka aru andma, et ma olen vähiaige ja mu elus ei toimu hetkel väga palju, kuna ma tööd ka ei tee hetkel, siis ei saagi nagu eeldada, et need vlogid on hästi sisukad ja ma mingi hullud möllan ringi igal pool, vaid et pigem ongi see, et ma olen võtangi rahulikult, teen nii palju kui ma jaksan, see nädal ma olen rohkem jaksanud teha, sellepärast ma ka käin rohkem, sellepärast, et mul on energiat, kuna üks keemiakord jäi nagu vahele ja ilmselgelt, kui ma reedel selle lataka jälle kätte saan, siis võibolla ma ei tunne ennast kõige paremini. Ja siis on sellist voodis olemist jällegi rohkem, et kui mul vähegi hea on, siis ma lähen välja. Nagu see meigi modelliks mineminegi, see tuli täiesti eksprompt, nagu lihtsalt otsiti. Ja ma mõtlesin, et vana tuttav, et muidugi ma lähen, vaata, et kui teile kiilakas ja puniline modell sobib, siis I'm gonna come, vaata. Et jah. Nii et jah, selles mõttes, et mingit sellist actionit nendest vlogidest ei ole, aga ilmselgelt ma näitangi seda vähiaegi elu sellisena nagu ta on. Minul ei ole võimalik tööl käia hetkeseisuga. Väga paljud vähiaeged käivad tööl. See on võimalus, kui sul on selline võibolla istuvam töö või selline töö, mis nagu võimaldab sul nii öelda siis ära tulla või ära minna siis või võtta vabu päevi, kui sul on nagu halb olla. Minul seda võimalust kahjuks ei ole. Nagu ma siin vist varasemalt juba selles vlogis mainisin ka, et ma olin meretöötaja.
olin siis klienditeenindaja laeval. See oli siis minu põhitöö ja kõrvalt siis ka oma ettevõtte, ehk siis tegelen jumestamisega. Ja niimoodi on siis oma elu elasin, aga mul vaba hetk ei olnudki tegelikult ja praeguses seisundis ei olegi mõeldav selline elutempo nagu mul oli. Et võtangi rahulikult. Hetkel ma ei tee ka meigitöid, sest et noh, ongi see, et ma ei tea kunagi, millal mul on hea olla, millal mul ei ole hea olla. Et ma hetkel ei riski veel, aga vaatame. Võibolla, jah, ühesõnaga ma mõtlen selle peale, et seda mulle ikkagi meeldib teha ja. Nii et jah, see rämbel nüüd sai otsa. Nüüd hakkan liikuma kuhugi suunas. Ma nüüd jõudsin koju, et jah, meil oli siuke lõbus päev Hannaga ja kes tahavad Põlvas meiki minna, siis ma panen tema handle siia ekraanile ja descriptionisse ka, nii et minge jälgige teda Instagramis ja kui tahate meiki, siis minge meiki, et meil oli hästi lõbus ja tore ja pildimaterjali sai ka kõvasti. Aga nüüd mul on kõht mega tühi ja ma hakkan sööma ja siis ma täna ilmselt rohkem ei filmigi, nii et siis juba homne päev. Tere hommikust! Mina jälle siin autos. Ma olen täna Tartus, sest et mu väike emane kisulaps läks siis täna steriliseerimisopile ja tõin ta siis kella 10 siia. Mul oli hommikul nii kiire, et ma ei jõudnud isegi filmida midagi. Ja nüüd on mul siis siin kella 1-2 aega ja ma lähen teen natukene sisseoste. Lähen käin Tradehouses, sest et kuna ma otsustasin, et ma detsembris ikkagi mõned tööd teen, jumestustööd, siis natuke täiendan varusid ja võibolla käin siis lõunakeskuses Jyskis. Sealt tahaks paari asja vaadata. Ja jah, et ma siis chillin siin seni kuni mulle siis helistatakse, et kisu-lisu on valmis koju tulema. Ja siit ka teile kõigile meeldetuletus, kellel teil on loomad, palun kiibistage ja steriliseerige ja kastreerige nad ära, raske seda teha kindlasti, et meil ei ole vaja hulkuvaid loomi, kodutuid loomi ja meil ei ole vaja seda, et need vaesed kisukesed muud kogu paljunevad ja jah. No hei, ma olen nüüd Tartus tagasi siis ja Liisu on siis mu kisu nimi. Liisu on veitse narkohuimus. Ehk siis ravimite mõju all praegu. Ta on pupillid niimoodi suured ja tuleb nolukas välja, aga ta on nii olmas. Au! Tiede! Tiedätkin sun köpsikkoit. Kysy köpsikkoit. Jah, ühesõnaga. Isu nüüd kenasti taastub ja homme on siis keeberavipäev.
täna on siis keemiaravipäev. Kell on 6 saamas varsti. Ja et ma ajan ennast püsti ja hakkame toimetama. Nii, kanüül on nüüd pandud ja nüüd õe juurde minek ja siis vaatame edasi juba, kas vereproov on korras. Nii et pärast näeme. No nii, vereproov oli korras, nii et täna ma saan ravi. Ja ma pean nüüd siis kõigepealt sööma, sest et tühja kõhuga keemiaravisse ei tohi minna. Ja siis, jah, eks me siis näe, kuidas ma ennast pärast tunnen. Ja nende valgete verelibledega on siuke teema, et ma pean endale homme ise süsti tegema. Ja eks me vaatame, kuidas see siis pidev hakkab, aga okei, ma hakkan sööma nüüd. No hei, ma olen nüüd tükka aega juba kodus olnud. Ma lihtsalt pikutan, mul tuleb täie kuni peale. Tahaks magama jääda. Ilmselt ma jäängi natukeseks magama. Aga ma sain täna kaasa ka süstla koos ainega, mida ma pean endale kõhu peale süstima homme. Ehk siis 24 tundi pärast keemiaravi saamist. Ja seda siis ikka selleks, et valgete verelibleda näitaja oleks kindlasti järgmine reede mul korras, et ei juhtuks jälle seda momenti, et peab ravi vahele jätma. Nii et seda ma pean homme tegema. Ma ei kujuta ette, kuidas ma seda teen. Aga no vaatame. Kui ma hakkama ise ei saa või ma tunnen, et ma ei suuda seda teha, siis mul on õnneks maja kõrval haigla ja ma saan emasse minna ja paluda, et nad mulle selle süsti ära teeksid. Et jah, ravi läks ilusti. Paha mulle ei hakanud. Praegu on ka siuke lihtsalt tunnen väsimust kergelt nagu, aga muidu on enam vähem okei olla. Ja eks siis näis, kuidas need järgnevad päevad on, et üldiselt kui ma saan siukest pikka ravi ja immuunravi, siis mul on mingi kolmandal neljandal päeval nagu veits paha olla. Aga vaatame, kuidas see kord läheb. Et ei pruugi olla paha. Ja seda ka, et praegu siis tuleb, ma ilmselt laen ülesse siis sellise nagu vlogistiilis video, et selline täpsem selgitav video, kuidas kõik alguse sai ja nii edasi, et ma arvan, et see tuleb peale seda videot, et selline, et ma istungi maha ja käingi samm-samm ohavalt läbi siis, kuidas see kõik üldse minu puhul alguse sai, et see tuleb ka kindlasti, olge kannatlikud. Teen kõike täpselt niimoodi jõudu mööda ja üritan siis näidata seda reaalset elu siin taga, kuidas on olla siis vähihaige ja kuidas see kõik välja näeb. Aga ma nüüd puhkan edasi ja lõsutan siin ja I will see you when I see you.